sko Kringlan svolti í þessa átt en mér ofboðslega erfitt það gert grína mér hér á hverjum degi að því ég svo áttavillt hér akkurat. Minn bakgrunnur í þverfaglegum hugvísindum. Ég lærði út í Kanada og var semst að læra þetta var sambland af sálfræði, eyrunni, hugfræði, heimspeki og taugavísindum. Nám í sálfræði opnar á alveg ótal valmöguleika varðandi framtíðarstörf og ég held að margir átti sig ekki á því hversu fjölbreytt sálfræðin í rauninni Alveg sama hvort við að tala að bæta skólaumhverfi, auka afköst í vinnu, andlega heilsu, hvernig fólk vinnur úr áföllum eða jafnvel notagildi ákveðinar hönnunar, að þá það sálfræðileg þekking sem gerir okkur kleift að skilja hvað það sem stýrir og mótar hegðun einstaklingana og það þessi þekking sem grundvöllurinn að því að geta breytt hegðun og hugsun og með því bætt heilsu og lífsgæði fólks. Innan sálfræðinar eru fjölmörg svið. Við með klíniska sálfræði, réttarsálfræði, vinnusálfræði, þroskasálfræði og svona geti ég lengi talið. Og okkar nemendur fá innsýn inn í þessi fjölmörgu svið sálfræðinar. Og þar gefst okkar nemendur tækifæri á því að starfa með sálfræðingum innan ýmissa stofnana og fyrirtækja út í bæ. Og þannig að tengja þá fræðin við starfið sem auðvitað gríðarlega mikilvægt. Ef að þú hefur áhuga á manneskjunni, bara mannlegu atferli, tilfinningum, hugsunum, hegðun, og hvað það sem mótar þessa þætti og hvernig við getum breytt hegðun og hugsun einstaklinga að þá ættir að skoða sálfræðinám við Háskólann í Reykjavík. Þörfin á sálfræðimenntuðu fólki hefur raunni aldrei verið meiri en einmitt í dag og það aukin eftirspurn eftir einstaklingum sem eru einmitt með þessa sálfræði þekkingu, þennan skilning á því Hvað það sem mótar atferli okkar og hvernig getum við breytt atferli, breytt hegðun og hugsun og með því bætt lífskjör og heilsu fólks almennt?